Ada di situ. Ini. Berarti majalan dah, api. Tengah bilang di jalan. Sila kinal di balik, ya. Dibuka tu jendela na Popli pintu tu. Eh? Jendela na Popli pintu buka. Apa dia apa aja? Hampir dia bereton nari pulang. Bisa jadi. Ini biasa aja sami. Itu dari tu yang sampai. Dia bisa bukti. Atau mau di mana na bojo lagi? Mana na bojo? Tu baru tu bojo tu. Ah, baru bojo. Tadi keton tu lah. Ah, biasa. Oke. Natalia, kau jelas berubah. Di pasar Trawelan. Terkena. Ini kan tapi pagi ni jangan pagi kan. Aku insan biasa yang selalu berada, bukanlah berpisah yang akan kita bertemu. Sabbang Selatan. Pertemuan yang kusesali. Ini rumah ni tau di Bangkele-kele, Bunda. Anu, la malekan masau. Nah, mekutana di talo kendang. Siapa tahu lagi aku mekutana. Oke, Bunda. Selamat. Kita menyapa, guys, di Sulawesi Tengah, Kabupaten Poso. Kita spill sedikit sekitar Danau Poso. Kegiatan dari Poso seperti ini, pemirsa. Sepeda santai. Lapu-lapu bagus. Tai. Terus. Oto trek atau bus sau. Tesseke lima lima Bapak Mahmud. Matua. Matua mungkin nomor apa? Orang-orang ke Bapak Susian. Matua masih boleh. Biasa di shipping dah itu. Kenapa di shipping? Teman aku kita sini, lagi di sini. Yang dalam ketat lah muka anu dah kok. Apa? Mau beli. Durian dulu deh. Tambah matas kamu tuh durian dulu lah. Bisa. Belum. Kan malas itu. Ata, apa malas boko itu lah. Montong duri panjang, montong duri pendek. Montong KW. Montong KW. Wah, yang kenapa ini ada ini bahasa Separu ini? Ya, jatuh juga tadi ini ada ini. Bahasa Separu itu bajunya, nah. Kurang memancing ini. Kurang apa tangkap ikan ini. Luar biasa fantastis. Yes, yes, yes. Uri, natahan ti oto dadu rekka poto. Oto kembar kan. Bukannya perpisahan yang akan kutangisi, namun pertemuan yang kusesali. Natalia, Bos muda. Kira pembelian durian apa relina to? 380 tu je le. Iyo. Nah, 10 kilo to? 10. Iya, benar. Nah, 15. Iyo, 15 lebih. Montong, durian montong. Eh, banyak ke durian montong, atau tak kemana gara-gara ini? Jam pira berarti? Ada apa? Senjata kemana ya? Apa? Mana udah puncak apa? Udah bisa puncak deh. Iya. Jam 3, jam 3. Selama 2 jam kita baru puncak. Ya, jam 5. Ya, paling rombongan lagi mengisi bensin itu taruh ulang kan. Manre jolo atau mantar. Kita lanjut Pertamina, udah mau ke sini. Ya. Polsek Saltubu. Polantas Saltubu. Di mana polisi dia itu? Pas gabungan nah. Terus SIM-ku. Batu pun papi ni. Nah, itu mapisa urus baris. Para mako narok ko tini na para bahasa tas susah. Aku insan biasa. Nah, perlu kita ni tu. Oke lah. Anu bisa rampo maki kenna lan le. Atau apa le, kenna ta lendu, lendu, lendu. Masih itu begitu lendu na tu lah. Sekitar 1 jam. 1 jam lebih. Tentu kita bahas ini lendu mande kan. 2 hari ya. Salu lino. kai-kai ten lendu nakat ten tak sau mo. Ya lalu mo ten. Dari kata juga. Wah, nutup porta nih. Langsung kita anu ulangan ane. Baru pantasan kona 70 kilo maralan. Pada soki pelelangan. Usik kaki. Soki mapotong. Soki mapotong. Ini tama na kurang 70 kilo lang itu. 68. Setelah 600 meter, belok kanan ke Jalan Trans Sulawesi. Apa pempe dalam surga ni lah. Belum korban sedih tu. Memang apa buka dekat tu? Belok kanan ke Jalan Trans Sulawesi. Nah, untung tu pa pernyataan tu. Berubah menjadi 100 kilo. Kayak gini. Berarti nama nda pilih lah nanti dile. Apa ke share pa kilo tamte. Batu mo di sini na po. Itu si kampian te. Song dia. Taksi ya. Mate te asu. Mate ka mate nya le, tar kai. Makengkeng sia tu tampil lah. Anu mate tu. Ah, kaya anu tu saba' boro-boro tu kaya narupan tu lah. Wah, ya kena dileng lah, bilang. Siapa nambah digas ba bisa ba. Ini pia-pia asal bila ada abang motor. Bila ada mountain tiga. Anu satu yang apa lah. Iya. Apa rokok di ko? Ada ni. Itu oto na pamareko batu lang grupo. Oh, bener. Oto listrik. Itu ma pengadaan mobil dinas na ma efisiensi tau. Oh, mobil listrik tu nanu. Tu na alli. 1 miliar lebih. Menurut kasu tu masa mau kompas itu Fortuner. Ini Pertamina tu di lendu bangki. Tak selalu kete, belum kete ni. Kayak Pertamina dia tu. Nasional di sini. Ya. Ya, jadi itu korek-korek dengan. Mana lagi sagu? Iya. Bisa maju sana. Taruh, Pak. Bisa lalu. Nah, iya, pesari ini sabar. Apa sih bener pula? Dino lerka. Baru tu dikira den kamar mandi na teku. Iya, tidak. Ah, itu. Ah, ini.